Hai berok norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe tini chwng kaisa Khumpui hai khe ba Raima Sormani je Kokborok kothoma no chwng salainai. O Raima Sormani je kothoma sanani thang khe chwng Dungur o se sanani kwlaio. Asole o Dungur ni bumung agi phuru Dungur ya. Agi phuru o Dungur no tamo hinwi nukho hwnkhe Dongoi se hinwi nugo. Tai o Dongoi wngkha je muisileno ringmani je Raima, aboni mung se Dongoi. Tai chwng to jotono saimano je chini agini kwcham kwcham je Kokborok bai chini jaga ni bumung wngthwng, bazar ni bumung wngthwng, school ni bumung wngthwng, para ni bumung wngthwng, lama ni bumung wngthwng, je bolong ni bumung wngthwng, bebak no je twrwk twrwk khe je swlaijak thana nangbaikha buini kokrok bai khlaiwi. Tai o Dungur wngkha agi Dongoi hinwi nai nukjaknani nango. O Dungur wngkha je chini Tiprasarokni bagwi o Dungurni twi bwswk khe kwthar hwnkha hwnkhe obo wngkha je All India o kaisa Jomona no chwng kwthar kwthar hinwi nai bosoro waisa pale hangrani dino je Jomonani twio hachal hachalni borokrok phainai, tugo phainani nango. Tai abo haino je chini Tripurani bagwi hwnkhe o Dungurni twi belai kheno kwthar hinwi chwng bosoro waisa hangraio thanglaiwi a jaga tukui laio, khulumui laio, tai bekreng rok a jagao khibi mankha hwnkhe belai kheno kwthar wngo, tai dotino sorgoni lama bo mano hwnlainai. Chwng proti bosor burung burungno o Dunguro bo thanglainani nango. Tabuk se Dungur hinwi nai nukjakna bo nango. Phaidi hwnkhe chwng Raima Saimani je kothoma salaite salaite no chwng majak je chini mung kwcham rokno chwng twrwk twrwk khe sai malainani digi thanglaiano. Phaidi hwnkha hwnkhe Raima Saimani kothomani bwkhak. Khoroksa ochai belaino kotor, buini nogo bo mwtai rio, tok ratharwi-o, tai aro aro thangnani bo ochai wngnani nango. Tai bini bwsajwk mangnwi tongo. Bini bwsajwk mangnwini bisingo okrani mung hwnkha hwnkhe Raima, tai kusuni mung hwnkha hwnkhe Saima. Tai bo homnino je buini aro mwtai rwnani mang, chuak nwngwi phegwi phainani mang, hugo tangnani hwnkha hwnkhe nogo samung tangnani hwnkhe bo kisi phano kha bathakliya. Tai bini bwsajwk khoroknwi mang borok huk tangwinani nango. Tai borokni hugo je garing rok bahaino tangwi rwnai kebo kwrwi. Tamni bagwi himale ochai buini nok nok thangwi mwtai rwnani mangse bini samungni bagwi. Tai Raima bo Saima je borok je samung tangwinai huk rogo lengkha hwnkha hwnkhe borok buphang tolao no bathaklaima tonglaijao. Tai watwi rok phaibo borokni kunu watwi katijaknai jaga rok kwrwi. Tai buphang tola no borok bibi bahanok khamwi singcha khe tonglainani nangjao. Tai obo hai khe tongte tongte kheno borok belai khe kosto wngjagwi o Raima je salsa khe cholijagwi nai sanani nangkha je ano garing tangwi rwphai manai, ang bo baino kaijak khamu, tai jesa phano wngthwng, chibuk wngthwng, mwsa mayung wngthwng, je chwngno garing khungsa tangwi rwphainai, bo baino ang kaijaknai hinwi bo salsa khulumwi nai suriwi saklai rwnani nangkha. Aboni taini dino hwnkhe no kubui kubui no bongni hugo thangwi nai naimale garing kahama khe tangjak khe nugwi rinani nangkha. Tai Raima Saima belai no uanajaknani nangkha, sabo tangwi rwphaikha hinwi nai je a garing bongni kahama je bongni hugo tangjak nugwi nai borok belai kheno uanajaklainani nangkha. Tai aphuru kheno borok a garingo je habwi tongthok laijagwi ulo uansuk lainani nangkha, obo wngkha sabo tangwi rwphaima kwlaikha, je posu pakhi da tangwi rwphaikha na borok da tangwi rwphaikha, mwtai da tangwi rwphaikha, obo bo saimanani nangnai. Tei aphuru khe je Raima Saimano sanani nangkha, thani nini kumuino ringdi, swba bo wngkha chwng o garing tangwi rwphainani mwkhang kisa nainai lai siwano hinwi nai saphuru hwnkha no Saima bini kumuino garingo tongtwtwi ringhornani nangkha. Tai garingo tongtwtwi ringhormale pura nobar rok sip sip khe sibwi nai je kirima sincha khe awas rok je khorang rok phainai je tamo phaikha hinwi himale muisele se kolokma kotorma khe a garingo phainani nangsio. Tai aphuru kheno je o Saima belai kheno a muiseleno nugwi kirijaknani nangkha. Tai aphuru khe Raima bini bahanajwkno sanani nangkha, "Nwng kirikha hwnkhe garing bisingo thangwi nai huijagwi tongwi di. Tai ang o je muisele bai khe malai kok sai naigrana hinwi nai je o Raima hwnkhe bo a muiseleno chwla kaham khe se nuknani nango hinwi bo sajago. Tai a muiseleno bo a gairingni je nukao bo mairok charainai tai kokrok salainai tonglainani nangkha. Borokno je tonglainani nangkha, protidin no hugo thanglainai, o muisele pha phainai, bongnaro mai cha phainani nango. Tai borok hwnkhe je khoroknwini maisuno se je a muiseleno bo bagwi cha rwnani hwnkha khe borok khe ma chaya, kom ma chawinai borokni sorirok ramwi thangbainani nangbaikha. Tai haite haite kheno onek din balogwi thangkha, tai o ochai bai o ochaini bihik borok bwsajwk songno nugwi nai je swngnani nangkha salsa khe, norok tangwi aswk ramwi thanani nangkha, tai norok tangwi aswk mairok ma chaya da hinwi nai je o bupha ochai je Saimano swngkha hwnkhe no Saima sanani nangkha, khoroknwini maisuno se khoroktham bagwi chanani hwnkhe ba Raima khe tamo sinai cha hinwi nai sanani nangkha. Tei aphuru khe ochaini bihik bo bwsajwkno je Saimano domok somok rwinai swngnani nangkha je bebakno khulogwi sadi, tamo kok tali bali khe sa, kosa mosa khe sa, bebakno sap sap khe sadi hinwi saphuru khe. Aphuru kheno Saima sai khna rwkha je bini babu bai bini amano je salsa belai kheno watwi phainai buphang tolao bibi bahanok je Raima bai Saima watwi manjagwi nai tongphuru, aphuru je Raima je obo hai khe jolijagwi nai sanani nangkha, aswk dukhu kosto le tai mani manliya satung watwi manjagwi nai, tai posu pakchi wngthwng, jesa borok phano wngthwng, jeba khoroksa ya khoroksa chini hugo gairing tang rwphai hwnkhe bo baino ang kaijak khamo hwnwi nai sai rwphuru hwnkhe no o muisele khna horwi tongwi nai, kubui kubui no o muisele chini gairingo phainai gairing tangwi rwphaikha. Tai aboni kokno narwkna bagwi nai bai bahaino o muisele bai khe kaijaknani ba badota wngnani nangkha. Tai protidin no je o muisele pha phainai chini aro maisa cha phaima bagwi chwng bai bai kwnwi hinkhe kom mai ma chama bagwi chwng ramwi thangkha hinwi sanani nangkha. Tai aphuru khe ochai buddhi khlaikha je bo uansukha je bahai khe muisele bai ba ani ahajwkno ba kainani hinwi nai. Tai a muiseleno jeskhe phano bwtharnani nangnai hinwi nai bo kaisa buddhi tai bokhorogo kaham khe uansugwi nai planning kaisa khlainani nangkha. Tai Saimano je sanani nangkha, norok nini baino buini nogo yagulo thanani bagwi sai rohordi. Tai chwng kwnwi hwnkhe ang gairingo thangwi nai da hulwi talangwi nai da bai khe harwi tongsogano. Tai nwng hwnkhe nini kumuino mai chanani ringhordi. Tai aphuru khe ang a muiseleno twrwk khe tanwi rwnani hwnwi nai je o ochai sanani nangkha. Tai abo hai khe kubui kubui no taini dino hwnkhe je Raima hwnkhe buini hugo yagul tangnani thangkha. Tai Saima bai bini babu ochai hwnkhe borok gairingo thanglainani nangkha. Tai gairingo thangwi nai a sibukno kumui kumui dongwi dongwi hinwi nai borok ringhornani nangkha. Tai ringhor khe no kubui kubui no muisele kotorma khe gairingo phainani nangkha. Tai gairingo phainai je bwkrano nuk phaikha hwnkhe no yathek romwi kwlai khulumna naiphuru hwnkhe no bwkra da bai khe o muiseleno dwrwk khe tansui rwnani nangkha. A muisele bokhorokno hwnkhe je dungkona bwkha khlainai phobwi rinani nangkha. Tai a muiseleni je bahanokno hwnkhe kwragwini khugwinai songlainani nangkha. Bini bai buini hugo yagul tang tongphuru, huk tang tongphuru je o muiseleno tansui rwkha hwnkhe no bini baini je malani je khunjuni jhumkarok phri phri khe kwlai thangbainani nangkha. Tai aphuru khe no o Raima bo uansuknani nangkha, kunu mungsa ya mungsa da wngkha hinwi nai o Raima bwkha udrung mudrung jagwi bo khakwlai bwkwlai wngwi aphuru simi no nogo phainani nangkha. Tai nogo phainai bo mai chana achukmale tamo wngkha hwnmale je a bini maio se mamuio se je bwsaini yasdem manani nangkha. Tai bwsaini yasdem mankha kheno bo je doubt wngnani nangkha je Saimano swngnani nangkha. Omo tamo bahan hinwi nai swngnani nangkha. Tei aphuru kheno Saima sanani nangkha je obo wngkha je kathua kasingni bahan se bai hinwi sanani nangkha. Tai haite haite no bini bwkha je down wng teng teng kheno taini dino je hor aikha hwnkhe no kubui kubui ni hugo thangwi nai maichu talong laiwi garingo tongo twi je nini kumui no ringhodi hwnwi nai Saima no dagi rwphuru hwnkhe no Saima kubui kubui no bini kumui no dongoi dongoi hwnwi ringhokha hwnkhe no kubui kubui no phailiya. Aphuru kheno Raima je bahanajwk Saima no je kabwi kabwi nai swngnani nangkha je, a je bahan masa mana abo saboni bahan kubui khe sadi hwnwi bo Saima bahanajwk no swngnani nangkha. Tai aphuru khe yokya kuya khe o Saima bo haino kaptwtwi no sanani nangkha, ao abo kumui musileni bahan no hwnwi nai gosi rwnani nangkha. Tai aphuru khe borok belai kheno bibi bahan no kwbaklai kabainani nangkha. Tai ulo khe Raima sanani nangkha je nini kumui ni bokhorok bo jaga phobwi rw, abo phano ano phunuk sidi hwnwi nai je bahanajwk Saima no sanani nangkha. Tai borok kubui kubui no ayang dung kuna o thanglainai rutuk lainani nangkha, bo jaga phobkha tai jaga thawar bo maliya. Tai hakhe rutukte rutukte hwnkhe no a jora hwnkhe no Saima je khumpui bubar kaham khe naithok khe barwi tongmani nuknani nangkha. Tai aphuru khe a Saima a je khumpui bubar no kholaini khajuo bera naikha hwnkhe no a khumpui bubar je hoiwi kwrai thanani nango. Saima a gana o thangwi nai je a khumpui no kholwi nai bini khajuo beramale kubui no a khumpui kahama naithothok wngwi nai tongnani nangkha. Tai aphuru kheno Raima businani nangkha je o khumpui ni yaphango no je o musileni bokhorok haiya khe ba bini bwsaini bokhorok phobjak hinwi bo saimanani nangkha. Tai aphuru kheno bini bahanajwk Saima no bo hachalo thangsidi hinwi sanani nangkha. Tai aphuru khe o Raima bo bwsaino ringnani nangkha, dongoi dongoi hinwi nai. Tai aphuru ni simi no je dongoi o twisani mung bo wngnani nango. A dongoi ni agi khe sini o je dungur hwnmano bo dongoi ni mungwi si sinomo o dungur no pharjago. Ma bwsaino lobwi nungmani wngkha dongoi. Tai aboni bagwino je sini o Tiprasa rok hwnkhe a twisani mung no dongoi hinwi se nugo. Tai tabuk hwnkha hwnkhe dumur dumur hinwi ai swlai rwlainani bo nango. Aphuru kheno Raima je bwsaino ringte ringte hinkhe je twi kotorma khe bachaui nai phainani nangkha je, tai Raima a twi o no kwlwgwi kochogwi thanani nangkha. Bahanajwk je Saima kirijagwi nai sanani nangkha, "O bai bai ang khe boro tongnai," hinwi nai sanani nangkha. Tai aphuru khe Raima sanani nangkha je, "Nwng o jagani twino wasung tangwi khokchainai nwng ayang je puglani mura bwkhak khe nwng thangdi, ayango bwrwiphang tongo. Tai a bwrwiphango nwng o bai hwn tongwi je, eng eng kukai rajani bihik wngmai khe angbo bwrwi ya," hinwi nai tongwi di. Tai hakhe tongte tongte kheno nini mungsa mungsa lama wngano hinwi nai je o je Raima kochogwi thanani swkang bahanajwk Saimano sai kwlang thanani nangkha. Tai Raimani kok khwnaui nai je Saima je ha bwrwiphango thangwi nai bo eng eng kukai rajani bihik wngmai khe angbo bwrwi ya hinwi nai bo aro tongwinani nangkha. Tai hakhe tongte tongte hwnkhe no je rajani sipairok bolongo sikari khlaina phaiphuru nugwi nai je a Saimano nwng tangwi hai hinwi tong, nwng tamo bwrwi hai hinwi hwnphuru hwnkhe no a Saimano nugwi baksa baksa khe lengwi thanani nangbaikha. Tai jara lengya borok hwnkhe rajano doti doti khaisigwi nai hai sapainani nangkha. Tai sapaikha hwnkhe no rajano sanani nangkha je eng eng kukai rajani bihik wngmai khe angbo bwrwi ya hinwi bwrwiphang tola masa tongwi tai soinorok baksa lengwi thangbaikha hinwi sanani nangkha. Tai aphuru kheno logi logi no raja bo haino a sipairok baksa phainai bo a bwrwino naiphainani nangkha. Tai naiphaikha hwnkhe no raja je a bwrwino nugwi nai bo naithokjaknani nangkha. Tai swngnani nangkha, "Nwng sabo, nwng tamo oro bhut da, petini da, mwtai da, atai da tamo, nwng tangwi je ani sipairokno haikhe lengri rw?" hinwi bo swngphuru hwnkhe no je o Saima sanani nangkha, "Ang kunu bhut ya, petini ya, mwtai ya, atai ya, ang muisu chano," hinwi nai sanani nangkha. Tai aphuru kheno je a je twi khokchai wasungo dai tlang thamani a twino sarwi rwkha hwnkhe no a soinorok swraui bachapainani nangkha. Tai aphuru kheno a je Saimano nukma bai khe raja bo haino gosi rwnani nangkha je, "Bo bai ang kaijaknai," hinwi nai borok a saimano talangwi thangwi dum dam khe kaijaknani nangkha. Tei kaijak pai paikha hwnkhe no je o saima bwsa manani bo nangkha. Tei bwsa mankha hwnkhe no raja belai kheno tongthokjagwi nai, bo oino raijo o thangwi nai je rangchakni wayung pai nainani hinwi nai thangkha. Tei hakhe thangma jora hwnkhe no yang dasi rok je a saimani bwsano talangwi nai borok je twi rukungo khlai, twi o khlai khiklai rinani nangkha. Tei a twi o wngkha je a saimani bini bibi je Raima bo naragwi nai pusi torwi tongbaikha hinwi bo sajago. Tai babrung burungno abo hai khe je dojona khiklai rima bai je o saimani bini bibi bebakno pusi tongbainani nangkha je twi bisingo no hinwi bo sajaknani nango. Raja buini rajoni je rangchakni wayung twi phainai je nogo phaiphuru hwnkhe no je nuk phainani nangkha je wasing simi se tono. Tai a dasi rok sanani nangkha je o Maharani wngkha bo wasing rok se bao hinwi nai sanani nangkha. Tai aphuru kheno raja belai kheno jolijagwi nai bono thani je ayang dung kunao khe je puno khama khe khaui tongwi di, bo tang hai khe banani kwlai hinwi nai raja saui rwnani nangkha. Tai abo kheno khaui bo tongjaknani nangkha. Tai ulo khe abo hai khe bararwk akurarwk hai khe tonwi tonwi khe twi o mang tai o je Raima bini bwsano pusi tongbainani nangkha. Tai ulo kheno je a parani bororok a je twi o twi khongnani thang hwnkhe no gola phuk phugwi rohorjaknani nango. Tai abo hai khe mangno je a parani bororok twi ma nwngya wngwi tongma bai rajano thangwi sainani nangkha. Tai aphuru khe raja dai kha, "Nainai di, thani sabo je o twi o je ani parani je bwrwi rokno je twi khona phaiphuru gola phuk phugwi rohor," hinwi nai je khe je somlwk somlwk khe bokhorok simi nukjagwi twi bisingo tongnani nangkha. Tai aphuru kheno je a chwrai rokno romwi nai je tisanani nangkha, tai rajano ringhorwi salainani nangkha, "Nwng sabo, mwtai da, atai da, buda pitimi da, nwng sabo?" hinwi nai a chwrai rokno swngnani nangkha. Tai a chwrai rok sanani nangkha, "Chwng wngkha mwtai ya, atai ya, chwng borok munsuno," hinwi nai sanani nangkha. Tai chwngno oro twi o khiklai rwphaima bagwino chwng omo hai khe tongnani nangkha, chwng tai torwi bo maya wngwi bo tongnani nangkha. Tai chwng tornani hwnkhe je o rajoni bwrwi rokni dud kisa masa hwnkhe no chwng torwi thangmani hinwi bo sanani nangkha. Tai aphuru hwnkhe no raja o kok sanani nangkha je, je rajo o je bwrwi bwsa tongmani je bebakni no dud tubui phainai o chwrai rok khar paibai di hinwi nai. Porikha khai nai naimani masani phano je dud kharwi naimani je o chwrai rok kisa phano torya. Tai aphuru no raja muitu manjakha je bihikno je dungo pun hai khai tonimani aboni dud bo nahari phai di hinwi nai dagi rwkha. Tai dagi rwkha hwnkhe no a je saimani dud no tubui nai o chwrai rok kharwi phai hwnkhe no o chwrai rok torwi thangmani nangkha. Tai aphuru khe raja saimanani nangkha je obo wngkha ani bwsano hinwi nai bo saimanani nangkha, tai saimano phiyogwi twi phainani bo nangkha. Tai aphuru khe raja srai srai khe saimanani nangkha je o chal wngkha dasi rokni chal se hinwi bo saimanani nangkha. Tai aphuru khe saimani paimani pore hwnkhe no a dasi rokno bo je phasi wada rwi nai rwnani nangkha. Phaidi hinkhe chwng o Raima Saima hai khe ba je Dumurno je chwng tini Kokborok salaimani hinkhe obono je chini o je agini je culture ni je twrwk twrwk khe boba hai khe je chini je kwcham kwcham mung rok kwmai thangbaikha, tai o kothomano khwnaui norok bo haino twrwk twrwk kisa le saimankha na je agi chini o Dumurno Dongoi hinwi se nukjago, tabuk khe Dungur Dungur hinwi mangse tabukni je chwrai rok borok Dungur hinkhe simi sinio, tai Dongoi hinkha hinkhe siniya. Chwng omo hai khe twrwk twrwk khe chini o dopha bo kwlwgwi thango. Phaidi hinkhe takhuk tei bukhuk song norok ano video no nainai, ang kha khaio belai khe norok naithokjak khna tei khnathokjak khna, teibo kaham kaham video naina muchung khe norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Tei video kaham kaham norok naimana twi. Tini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbaikha.